Desde aquí habito, como puede preverse por la verbigracia de la intuición, es marcar un territorio. Algo nada pretencioso, aunque pudiera llegar a parecerlo, habida cuenta de que lo hace todo el mundo en todo momento en cientos de maneras y actos reflejos, que a veces pasan desapercibidos a los propios interesados. Unos fundan ganancias económicas con el don de un cuerpo terso y estilizado, y nada tiene de malo si se hace desde el conocimiento de las transitoriedades de las etapas de la vida. Sobra el sermón entonces y la poesía instructiva. Por eso estos poemas pretenden ser más testimoniales que formadores, aunque los apercibidos seguirán viendo la mejor formación en la enseñanza vívida. Otros no nacieron con el don de la belleza, pero desarrollaron otros talentos, y con ellos se agenciaron el más valioso atractivo, indudablemente. Pero desde la modelo al boxeador, desde la albañil al estilista, tienen algo en común, y es que quieren desarrollarse, desenvolverse, medirse y, en definitiva, marcar un territorio tomando conciencia de sus capacidades y cualidades, tanto como las circunstancias del entorno en que ejercen su trabajo o vocación. Nosotros hemos seguido exactamente el mismo itinerario. Creemos entender lo que el mundo demanda y necesita, y queremos saber cuáles son nuestros puntos fuertes. A partir de ahí construimos una posibilidad, un sueño viable como todos los sueños, en que podamos aportar algo superior a nosotros mismos, pero hecho con la misma materia prima. Y esa materia desea expresarse, expansionarse y habitarlo todo. Da igual si con aire o con hormigón, todo quiere elevarse y nosotros no queremos ser la excepción de esa regla de oro. Así, con un candor no mucho mayor a los pioneros o cuatreros que llegaban palpitantes a colocar una bandera en una cima o una señal en un territorio virgen donde construir y edificar una familia, llegamos nosotros buscando un lugar para ofrecer acuciantemente un contenido nuevo. No tiene más valor ni trascendencia un acta o una bandera que un libro de poemas, porque son concebidos para lo mismo, para el porvenir, para otro que comprenda y amplíe, para un mundo mejor. Sin esa motivación no habría literatura, ni siquiera comunicación. Y como toda marca de apropiación, es curioso que a la palabra la hayan dejado en negativo, la de apropiación, ha de constar de cerraduras y aperturas para evitar ser avasallada. Lo bueno de los libros, y en especial los de poesía, es que no necesitan de candado, basta con un verso, y hoy más que nunca, para saber si puedo cruzarlo o si tendré que quedarme en lo restricto. Todo código busca su público. Hay pocos poderes universales y las reflexiones íntimas nunca aspiraron a ser uno de ellos. Basta con servir de estímulo, basta con que una palabra inspire a algo positivo. La mente humana no se hizo para dominar sobre todo, sino para saber juzgarlo. Entender eso separa la razón del delirio. Así que nosotros, uso el plural, reconociendo a mi esposa, que soporta mis constantes meditaciones, damos lo que creemos que somos capaces de entender y no nos interesa ofrecer ninguna otra cosa o mediación. La utilización del verso libre agilizó la redacción del libro, pero como sabe el buen lector, por muy rápido que pueda emerger uno de estos hijos, uno se ha pasado la vida compilándolos. Aprovechamos, por tanto, la libertad del verso, pero sin restarle profundidad y tampoco convertirlo en una oda, caudal inapropiado para esta obra a nuestro juicio, buscando algo reducido de complejidades y que tienden los poemas a buscar una música interna que quiere hacer suya. Poemas prácticos en su elaboración, lejanos de un resultado invasivo en sus intenciones, sencillos y de cierto carácter proverbial y no exento de aforismos que pretenden ser hallazgo de alguna lucidez. Resulta difícil caracterizar al lector que más disfrutará con este libro de poemas realizado en esta América que siempre amé, pero diríamos que los que más gozarán con estos versos serán aquellos que se hayan dado cuenta ya de que el líder estadista y el que trabaja en las grandes cadenas y prensa se han convertido en los poetas de este siglo, mostrando un mundo ilusorio y naif,
que la mayoría de la gente no puede percibir ya por más que intente. Y sin embargo, el poeta ha venido a ser el último llamado a reflejar la realidad, la verdad del mundo entre metáforas, que ahora cumplen también más que nunca con su destino y argucia. Esto es, sostener en alto la ley sagrada de un símbolo que deja ciegos a los ciegos y profundiza en la agudeza de aquellos que en verdad quieren ver. Porque la verdad, lector al que deseo menos fatiga y desencuentros que los míos, es la cualidad de ver. Aquí sin ahora. Desde aquí habito, olvidando toxina en los recuerdos, y citándome en otros anteriores, que seguramente padecieron úlceras y paperas, y lamieron alguna miel ufanándose, en patrias de una vastedad limada de rudezas, o bajo los labios de hembras complacientes, donde nacen todas las selvas, las vides y las fiebres. Nimio. Yo, un latido ubicándose en absurdas coordenadas, nacido para naufragar a través de todos los mares. Tengo en mí un rayo para fulminar compuestos de acero, para dejar ronco al ruiseñor y dejarlo grillo en ópera, para callar para siempre a las urracas amarillas, para berrear como un cerdo si así lo quiero y hallar placer en la espiritualidad, en la espiritual masturbación de un mono. Y esto que es cómico, y esto que es cósmico y pequeño, magno y mínimo, que es la ensoñación en destello y nubes rojas, los papagayos absurdos e irisados, en un petróleo a la luz del sol de los garajes, no pueden distinguirlo ni extinguirlo. Y esto, que es la palabra, dominará otros mundos, otras riberas donde sonreirán los sauces, otras albas de niños apacentados en las harinas que desprende el polvo y el arroz. Tumbas como vulvas, bocas como tumbas. Lo que me llevó hasta aquí fue un reguero de pólvora nunca prendido, una señal de tráfico guardada en un sótano, rieles de viento, pulgas en delirio, remolinos que desprenden gatos y marmotas, el olor a dátiles de un cuello, y una vez aquí, en una vulva cansada de parirle a las tinieblas, avancé hasta los vientres, hasta las eyaculaciones de los ogros, hasta los caprichos de los monarcas, hasta la lengua de los azúcares, y una vez allí giré invirtiendo la espiral, y vi medusas transparentes que me decían sin boca que había bocas como tumbas donde todo muere en ropa tibia. Exit. En las asambleas me mostraron la resta del odio y del amor, que daba un todo mediocre, los números romanos y la alternancia cruel de la historia bastarda de los libros, y a los libros tapando las ruedas del hámster, que eran su producto interior bruto. Si hubieran dicho no soy de ningún sitio ni me parezco a nadie, me hubiera hundido con el plomo de lo que es mentira y es verdad, y es por lo tanto irreformable e irredimible, como la lengua bífida de los reptiles. Entonces yo hubiera sido de alcohol, de licores destilados que espantan a las mujeres honradas que se aprecian, o aún peor, hubiera caído en las abstinencias de un monje, pero me acerqué a tus ojos y fui sabio para mendigar las perlas de tu risa. Explicación marchita. En todo el tiempo que llevo martilleando la penumbra, pesando y midiendo el alma de los seres, jamás he oído a nadie decir que argumenta, solo para defenderse de alimañas del todo ajenas. Jamás a nadie declararse en huelga de adultez, de correlaciones y paradojas que todos sabemos y aún así repetimos fingiendo perplejidad. Transición. Yo que fui esa ráfaga con sabor a cobre, que recorrió todas las revoluciones, todos los estragos con que el hombre holló y fue hollado,
sobre un lodo invariable de centurias y estertores con un nombre de ciencia. Puedo asegurar que lo robusto era una rama a través del río, y lo sólido futuro asegurado del suelo, escombro de raíces y de la arqueología, con que el olvido se va deslizando y desvendando como una momia, para dejar de ser, para abandonar sus enigmas y profanarse bajo una luz más pura. Comprensión. Tan ultrajado como el rencor, que es capaz de crear bien dirigido, tan incomprendido como la venganza, que devuelve a las aguas sus cauces de sosiego y su hora restaurada, sin sangre ni violencia. Aún he de soportar las mofas, los abusos del patio del colegio, las punzadas de metales semejantes, negados a sentir como yo llego a sentir. Un júbilo mudo pero innegable que desea brotar, para todo aquel que disponga de nudos, de conflictos anatemas a punto de convertirse en presteza, en diamantes, en rostros lavados, escapados del fango y de los primeros elementos. Superación. Sin embargo, es imposible quejarse cuando ves peldaños en todas las cosas, escaleras en todas las direcciones, cartas de amor en todos los registros, manifestación de Dios en todo aquello que respira, y esto el necio lo llevará a la complacencia, al deseo de habitar en la camada más amplia, de lobos aullando con hocicos mojados en sangre. Soledad de ruido. Muchas veces la soledad se halla en compañía, y otras un solo compañero nos habita la soledad. Los locos están locos por desechar las voces de sus estancias y atender a sus tareas mecánicas de locos, y parar taxis y comprar periódicos en ciudades de locos, donde las bocinas y el vagón del metro usurpan los estadios de las sílabas y reclutan, adictos a las oficinas y los burofaxes, para sus ejércitos de motor y ruido. Transtiempo. Con un fuerte sentido de pertenencia, sé tampoco que mi piel no es límite, ni lo son las alas y el cansancio, ni el combustible que quepa en los aviones. Sé que mi cuerpo presente no es el futuro, y sospecho una libertad que me adelanto a tragos, y que ya no me parece tan atroz, visto que la celeridad del tiempo le hará en breve desintegrarse y transformarse en algo al fin consciente, consistente y duradero. Hipnos. Vivía en un lugar donde la balada exasperaba, y se la llama angustia, tristeza, hasta rastro del dios odiado de las excelencias. Y por eso los jóvenes cada vez más cuervos desfilaban obedeciendo una música explícitamente triste y angustiosa, que les exigía abrirse las venas, ser Rimbaud o Janis Joplin, bajo el lúgubre altar de un idioma completamente extraño. Trampa ancestral. A todo lo que me precedió se le llamó ascendencia, y en ese absurdo me sometieron a reglas estúpidas, a linajes fabulados y estirpes mentidas, a perfidias y traiciones, a declives que comenzaban al momento de nacer. Estatura versus ínfula. Si quisiera tener y saber todo don y oficio, nunca hallaría la satisfacción de hallarlos en otro u otra. Alejaría de mí, por lo tanto, toda felicidad. Solo he de remitirme a mis correspondencias. Así se poblaron las estrellas, avanzaron las comunidades del zafiro verde, en el topacio nacarado que tiznaba las pizarras, y quedó el precipicio perfectamente cubierto y transitable. Herencia palmo a palmo.
Y si el erudito ahora grazna y rebuzna, si el doctor ha sido tan herido que nos dice que la salud es la riqueza de los pobres, sin poder atisbar su razón fascista y su corazón atravesado por tenedores y 5 estrellas, y su mente devanada en alambres, que no fue capaz de ver como demarcación de una guerra en que fue preso voluntario, si nos enfrentan con la tropelía y el tropel, tal vez yo no cometa ningún pecado ampliando las habitaciones donde duerme mi alma, ni en vilo ni plácida. Oasis. El lugar de un alma se halla, por contraste al mundo que nos legaron. No puede haber vicio que no recuerde a la virtud, ni ciprés que crezca sobre una nube. Se pueden cegar los pozos, pero los océanos testifican del azul del cielo, y el azul del cielo de que es posible vivir en paz. Un seguro. La perversidad cae temprano en el abandono y la desgracia. Otra cosa es que vivamos para no constatar, pero la buena obra tiene el premio en su propio grano, aunque se devalúe como una moneda sucia, y por más que la hostiguen o la confundan, su potencia fulgirá y resplandecerá, descubierta en el núcleo de lo que llaman fe. Dignidad. Sin duda, el dolor indica que no venimos a sufrir, y lo que más nos duele es que no respeten los ángulos, las aristas y las delineaciones que constituyen lo que somos al momento de serlo. Nadie tiene derecho a derribar para dejar derribado, nadie a atrofiarnos con mentiras las articulaciones, porque la mentira daña todas las vías de la vida. Verbo reverberado. De ser honrados, diríamos a nuestros hijos que un hombre no vale por lo que tiene, ni siquiera por lo que consigue, sino por lo que es capaz de expresar. Compartir es la economía multiplicada. Las carreras se pagan y los títulos se rifan. Hay ratas que también logran erguirse, pero el hombre ha de mirar por donde pisa antes de arribar a las alturas. En mala hora se protege un vástago de un sufrimiento que ha de llegar. Así sea que fabriquemos protectorados con rubíes en cúpulas y pedernales, porque nosotros mismos somos sufrimiento. De sufrimiento se compone nuestra carne, y del trabajo y la constancia, la dignidad de todo cuanto poseamos. Equilibrio rechazado. Formado de vivencias y no de letras, en la Europa rica me rechazaron. Formado de letras y no de experiencias, en la Europa pobre me vilipendiaron. Y al volver con los míos y mi clase media, los que aún me reconocieron ya me olvidaron. Porca. Qué bien se adoctrinó a los pobres para que se contentaran llamándose humildes. Supieron que eran pobres, pero no que se les hacía miserables de por vida. Pesadilla del tirano. Cuando ardí en las entrañas de los hombres, me llamaron tumulto y turba y populacho. Cuando me utilizaron, masa me pusieron por nombre. Pero sólo cuando oyeron el crujir de mi noble ceño, se dignaron obligados a llamarme pueblo. Era. ¿Cómo se llama esta era tan extraña?, preguntó un predicado nominal. Es la era donde el ateo escribe encíclicas y el religioso quiere vivir en comunas, respondió un sujeto. Ignición. Para no creer en los libertadores, basta con haber viajado. El hombre no se liberta esperando, ni hay nada externo que pueda liberarlo, si espera en su jaula sentado.
mascarada. Para ser humilde no es necesario ser pobre, ni es la arrogancia exclusiva de los ricos, pues hay quien prospera por poner oído, y míseros en oro y dogmas, y procesiones macabras, que avergonzadas de lo humano, de lo otro se disfrazan. Fuego destilado. Fui libre en ciudadelas, encendí hogueras en fríos rincones, donde me asignaron en represalias, lamentos y cadenas, que nunca sentí mías, ni del resto de los hombres. Por eso seguí goteando constelaciones. Acuerdo. Supe que cada trinchera, cavada en limos y fangos, salió de juntas directivas, de reuniones aceptadas como cumbres, donde pisan nuestros cadáveres secos y celebran nuestra predilección por el ácido. Preciar el desprecio. Todo cuanto el sabio promulgue, para el necio será mística, gnosticismo, pseudociencia, y la ciencia voluminosa del necio habrá de ser para el sabio lo mismo tedio que reto. Uno desdeñará y será ignorante, y otro escudriñará y ganará diligencia. Uno seguirá cazando y otro habitando en tiendas. Casarse. ¿Dónde está tu Biblia?, preguntaron un día domingo. En casa, contestó. Si tu casa no es tu Biblia, no eres nada ni sabes nada, le replicaron. ¿Dónde está tu Torá?, le preguntaron años después un sábado. En casa, contestó de nuevo. Si tu Torá no es tu casa, nunca vivirás Torá, le alegaron. ¿Dónde está tu Corán?, volvieron a preguntarle al cabo de los años un viernes. En casa, volvió a decirles. Tú no tienes casa ni Corán, le sentenciaron. El hombre comprendió en su vejez que si no hallaba su casa, nunca hallaría su religión, y así en una búsqueda antitética llamó a su casa mundo, mundos, planeta y corazón. Favelas. He vivido en vecindarios en donde los niños se adueñaban de las calles con más rigores que tanques y baterías y morteros, niños malos queriendo ser hombres, consternando a sus conocidos, matando a traición a sus amigos. A los extraños, a los inocentes, sin dilación, prematuros, frenéticamente huidos de madres que copulaban furiosas, con machos que disfrutaban más dañándolas que dándoles placer, y que las irrumpían con semen larvado una vez el niño tomaba su lugar, en las barricadas junto a grafitis derruidos, al amparo de los perros y las sarnas, infectadas en las urbes de cemento. El crimen. Aquí al lado, en la casa del pan, Herodes mandando a matar, al asombro, que encarnan 2000 bebés, con las miras puestas en que la ciencia no nazca, y de nacer muera de indiferencia, de indigencia, de entumecimiento, de todo lo apático que pueda contener el hierro férreo de la espada. Los ilesos. Los ilusionados, si previeron la posibilidad de fracaso, nada tuvieron de ilusos, pero los ilesos, que les pareció riesgo lo bonito de la vida, fueron los más ilusos, sobra que se diga. Dar por hecho. Todos los días se descubren especies o se modifican fronteras, y en ese mundo definiéndose, nos asignan dos tendencias, el morbo y la violencia, como patrimonio indiscutible, aprovechando que nadie se inmuta ni lo contradice. Cartas abiertas. Toda forma de texto, toda figura retórica, todo recurso literario está en la mente y no en el papel, de lo cual inferimos que hubo una escritura antes de la arcilla y los papiros, antes de los folios y las tintas, antes de los caracteres y los trazados cuneiformes y las líneas y rectilíneas,
y eso que se escribió con nosotros. Falta de integridad. A quien se dosifica le aman por partes y a ratos, en medio de equívocos, de conversaciones inútiles, de achaques y descalabros, de reproches y mediaciones, de injerencias y amigos de otros, de falsos remitentes y galerías, de arte decadente, de querellas, contracciones y resacas diversas, sexo testimonial no deseado, lencería de moda cubriendo sordidez, rupturas, rompecabezas, disolución. Y mientras tanto marquesías, ducados, politiqueos, ediles, condados, alianzas, comendadores, aforados, alcaldías ensanchándose, zalameas perdidas en zalamerías, y multitudes arrodilladas, lamiendo migajas, portarretratos, proas de yates, sales amargas de esos dioses que se caen a pedazos. El limpiabotas. El lustroso posaba sus pies ministros, comprobaba su triunfo y con el peine repasaba la brillantina de su pelo, y sus sienes plateadas atardeciendo, metía sus dedos en el chaleco y miraba su reloj relumbrante, de fina cadena en desliz. Nadie le discutía bondades. Corría 1954. La ley seca hizo ricos a algunos como él. Ningún evangelista le inculpó de nada. Compró la voluntad que quiso, comió tranquilo, se medicó con lo mejor, coleccionó porcelana, animales disecados en el salón, satisfizo con mujeres su furor, decoró con sombreros de Dallas, fue petrolero, abrió acueductos, edificó en Nueva York y Chicago. Antes todo esto de limpiarse las botas a la salida de la barbería que regentaba Nick Rogers en Madison Avenue. Allí cometió el error de su vida, contar su vida a un limpiabotas de 12 años, mitad burlándose, mitad gloriándose, queriendo por entero hacer algo de provecho. No contuvo el deseo de efectuar, de marcar la vida de uno de esos hijos de nadie. Aquel niño apuntó los métodos, aplicó los procedimientos y sustituyó la industria por la tecnología. Y lo peor, transmitió el arcano, todo secreto de fronda, metal y cartílago. Formó escuelas de materialismo y deicidio, y así se puso punto final al capitalismo de libre mercado. Sexualidad. Lamentablemente, la denigración y la degradación tiene más amantes que el buen sexo. El infierno. El infierno no existe donde él está. Él solo lo traslada a la multitud vacía, a Chernobyl, a Hiroshima, a Vietnam, a Nagasaki, a la infancia, a la tierra de los caldeos, a Siria y Palestina. Lo que nos da, desagradecidos, es la purificación a través del fuego. Nos ofrece a Tamuz. El infierno no existe. Su región la inventaron Dante y los telepredicadores. El infierno no existe fuera de la tierra. Lo supo el pirómano Nerón, lo supieron en los gulags, se supo en Siberia, en Yugoslavia, en las selvas calcinadas de los monzones, en Auschwitz y en Birkenau. El infierno no existe, solo lo trasladaron a través de un puente, a Flandes, a Guernica, al fresno del invierno y a los rociados pétalos de las rosas insignes empeñadas en hermosear la primavera unigénita del mundo. Lo trasladaron a las montañas, a los manaderos de aguas, al aire puro del amanecer, a la carne de los 15 años, a las canciones de las plazas, desde Groenlandia hasta a las antípodas. Trasladó ese infierno que no nos pertenecía. Glosario de la perdición. Profetizo en las cantinas, en los hostales húmedos, en las avenidas inflamadas de dióxido de carbono, y mujeres sin rumbo en el auditorio de las peceras, ante seres magmáticos y rocas volatilizadas, en discotecas de vinilo, en los burdeles de los rascacielos, al amante activo y al pasivo, a las viejas que no parpadean, a los jubilados que dejan de roncar para maldecir, a los oficinistas que viven de las expendedoras, a incluidos y excluidos, a pacíficos y desalmados, a todo aquello que fermente con el hálito y estudie la vida, y no quieren escucharme. Una lengua que supura podrida
de un cadáver aún más podrido, convenció al mundo de que podía esconderse en la inconsciencia, en las faldas del diablo, de que conectarse en la sinrazón, en la no ciencia, en la no conciencia, podía inspirarnos para vivir ocultos tras de matar a Dios. La condenada izquierda. 40 años tuvo para aprender de errores más criminales que sus crímenes, de los soviets, de Zapata y Pancho Villa, de Francia y del descuido no explicado de Berthier, del poco para los muchos y mucho para los pocos. 40 años de aceite de ricino, de cartillas de racionamiento, de costumbre y conventillo. 40 años exiliando, arte y maldiciones, que disipaban la duración extrema de cada minuto. Lo que sé del hecho no me lo da mi fe en los libros, no es necesario inventar mitologías, traidora malcriada en la flor innata. Mitologías gemelas de las canciones de Sabina o Ana Belén. Es la consecuencia lo que mide el estrago. La desolación de España, sometida 40 años más a lo mismo, drogándose para no pensar. De ella tuvo que apostatar el poeta del ideal cuyo grito tú misma apagaste, centinela helvética, y el poeta andino que te dio sus tripas en gemas, latentes y vivas. Tuvieron que repudiar el estiércol que floreció en la palabra comunismo. Las iglesias abrasadas volvieron, multiplicadas del infierno. Lo consagrado al odio habitó con balas invisibles, los arrugados entrecejos, hasta enloquecerla. Ahora solo quieren morir de risa, desprender olores fétidos, para cargar el ambiente, donde ángeles de maicena se sirven en platos crudos a los enemigos de ese puño alzado que una vez creyó en algo. Ahora apestando expresan la pragmática del mundo. Según sus evangelios, su madeja que extraída no les lleva a Caín como pensaban, sino a Adán y Esteban, a un paralelismo travieso, monaguillo después de todo. De todo lo que algún día supieron odiar, fueron a parar a un celibato, a una castración psíquica, a un sexo improcedente, imposible ya de negar, desviando todo el vigor de las buenas ideas. Ahí fueron a dar con sus huesos, no a cunetas ni a fosas, deja ya de palparte con el dedo, a ser comparsas sin crédito, a la bufonada hermética, a la apologética de renacuajo, en un estanque sin fluidez ni vía, al talento guionizado, redirigido y redistribuido, a otras Españas, al cortejo de otro caudillaje que vuelva a llamarla inclinada y condenada, y ella vuelva a ser, como casi siempre, estúpida, rara vez brillante en alguna canción, alguna película, algún viejo biombo donde cambiarse sus doctrinas muertas por un aprendizaje. Felicidad. Para llegar solo dos vías, creer en todo o no creer en nada. Los dos páramos secos, las dos sendas gastadas. Supongamos que sea lo que nos dicen. Profiláctico, diagramas de trabajo, sonrisa desmotivada, chica hecha con talonario, con botox en senos y nalgas, chico abdominal, maniquí que no dé problemas, ni reclame su derecho al amor, deportista comprometido con la mafia que le encumbra, adolescentes flamantes presumiendo de chicas y coches, antes de los años pésimos de psiquiátrico y rehabilitación de un cerebro quemado. Supongamos que sea eso, abundancia de rock y sexo, de huir de todo hasta desaparecer como todo. Yo no quiero felicidad, yo no quiero reír siempre, ni cumplir siempre mi apetencia, ni que la perfección carcoma mi ser, con un ciclo petulante e hipnótico, que me domestique y me extorsione y que lo sepa todo de mí, y que me dé un robot hecho de silicona y sexo débil, que jure amarme siendo yo mismo, transferido a una máquina. Yo quiero sufrir, si algo lo merece, quiero sentir pena, si me hace daño un ser amado, quiero sentirme único, porque es mi sagrado derecho, quiero diferir con algo más fuerte, para entrenar mi capacidad, quiero desobedecer mandatos al suicidio, a los chantajistas, llamándoles por su nombre, quiero llamar a todo por su nombre, porque soy un buen hijo de Adán. Quiero bendecir al mundo, maldiciendo a los opresores, a los que enseñan a pensar como ricos para vivir como pobres, y pensar como pobres para vivir como pobres.
porque nadie recuerda qué era la riqueza. ¿Qué era la riqueza, habiéndola desterrado, con sandeces bursátiles, inflaciones, algoritmos y tendencias al alza, antes de los desplomes y los plomos que nos acribillan siguientes? Quiero orden y coherencia y gente que no se avergüence de demandar lo mismo. Quiero discutir con mi esposa casi todos los días impares, para que me enseñe la estética de las piedras y del bordado, y dé la razón a todos antes de dármela a mí. Es la zalamera la de temer, olvidando que soy el más sabio de los hombres toscos, gracias a su proceder y su lealtad, y a pedirme que lave la vajilla. Quiero salir sin hora de regreso, y regresar dejando atónitos. Quiero ser bueno y humano, y orinar en la hierba, y comer a veces con las manos, descalzarme y desnudarme, y disfrutar siendo hombre y amando con ferocidad, sin ambajes y sin miedos, poseyendo lejos de los hábitos, porque a poseer fui llamado. Mi posesión es lo que amo, y lo que amo no es una orden, sino un ofrecimiento pleno, un infinito no medido, un canto. Manuscrito escrito, acabado de escribir el 17 de noviembre de 2016.